Nyob zoo na, qhov no kuv yuav los qhia saib YouTube tau nyiaj na. Saib YouTube tau nyiaj ces yog leej twg nyiam saib ces saib raws li qhov kuv qhia no na, yog leej twg tsis tau mus tiv taab na yom, ces nej tiv taab li qhov kuv qhia no na. Xub xub ces nej mus hauv lub nim no Google no yom, Google Chrome los tau, hauv lub nim no Firefox los tau na. Ces mus no yom, lub no na, nkag lub no los lawm no, ib co tsis mus no ces mus lub Firefox na, tab sis lub Firefox ces kuv tsis muaj na, ces nkag kiag lub no xwb na. Nej nkag kiag mus ces nws yuav tawm los nab tas no na yom, tab sis nws muaj tus website nkag mus no, ib pliag kuv mam muab tus website ntawd tso rau hauv qab daim video no ces nej nkag tus website kuv tso ntawd ces nws yuav los tawm rau nab tas no na. Ces nws tawm nab tas no ces yog nej tsis tau muaj npe tsis tau muaj laj has nkag ces nws zoo no ces nej tau mus tiv taab na. Nej tiv taab los nej thiaj li mus siv laib. Yog nej tsis tiv taab ces nej siv tsis laib, nej nkag mus tiv taab qhov nim no, qhov ntawm no no, nej nkag mus tiv taab qhov no na. Nej taum rau qhov no ces nws nim no nkag mus tiv taab na yom, thaum yus nkag tsheb tsis muaj npe ces nws nkag tus website ntawd ces nws zoo no ces nej nkag kiag mus rau qhov cookie no na yom. Ces nws tawm los nab tas no na. Tawm nab tas no ces no, tab sis mas ua ntej koj tiv taab no mas koj yuav tsum muaj email, koj tsum muaj email mas koj tiv taab laib na. Ces yog tias twg muaj email lawm no ces tiv tau, yog tsis tau muaj email no ces mus taab email na. Tab sis yog tias twg ho tsis muaj email los yog tsis paub taab email no ces sau ntawv tuaj kuv mam mus qhia vib thi taab email rau nej na. Kab thib ib saum no yom, kab thib ib no ces yog rau npe na, ho kab hauv qab no ces yog rau laj has na, laj has phaj na. Ces rau npe kab thib ib no ces piv xam tias kuv ces kuv rau li cas nyob ntawm kuv no yom, kuv rau hais tias Yaj Muas no los tau na. Ces kab hauv qab thib ob no ces yog rau tus password na. Ces password ces koj tsum rau kom yog yim tus. Ces kuv rau piv xam tias kuv rau yim tus no. Ces kab thib hauv qab no ces rau password khw ntxiv no ces koj rau li cas nyob ntawm koj na, tab sis rau kom yim tus na, yim tus nce mus ntawd thiaj kam na. Ces kab hauv no yom, kab no koj yuav tsum muaj email na, ces koj thiaj nkag laib na. Kab no ces rau email piv xam tias kuv rau ib tug email xwb yom. 2015. Rau email laib no yom, ces kab tom qab no ces kom rau yus lub npe dua xwb na. Ces lub npe ces kuv rau Yaj, ces kab hauv qab no ces yus lub nam xab kus no xwb na. Ces koj yuav rau cas los rau no, rau yam yus lub nam xab kus tiag tiag na. Tau no ces nej nkag kiag qhov no xwb na. Nkag kiag kab hauv no xwb na. Nkag kiag kab hauv no xwb ces nws mus kiag noj tshiab rau koj na. Nws laib kiag ne yom, tiv taab nqaij nqaij xwb na, tiv taab no xwb na. Tab sis nyuaj me ntsis qhov yus tsis muaj email xwb yom, yog leej twg tsis paub tias vib thi taab email li cas ces sau ntawv kuv mam li qhia dua na. Ces no ces tsam no kuv cov nyiaj tseem laib 0 đô la xwb ne yom. Qhov kuv saib no tseem yog 0 xwb ne, laib 0 đô la xwb yom. Ces nim no tsis tau laib nyiaj li na. Ces nws zoo no xwb ces laib xwb na, ces piv xam tias peb mus saib neem yom, peb mus saib neem no ces peb nkag kiag rau qhov no xwb na yom. Nkag kiag qhov tias start watching no ces laib mus saib neem xwb na. Tawm kiag nab tas no los na. No ces cov neem ces, no ces yus lub npe ces lub no, no yom, yus lub npe na, yus cov nyiaj no ne. Ces piv xam tias peb mus saib daim es nim no, daim me lub kom sai sai xwb tus yaj na yom. Kom es 1 đô la no xwb, 1.50 đô no xwb. Ces nws zoo no xwb na. Ces mus tau qhov liab ces nws khiav rau peb xwb na. Hour at home this summer. We also partnered with Cornell University, a top Peb ua sib ntaus tos na, tau kom tag seb peb puas laib nyiaj li cas na. This works for $1,000, two from Robomow for $1,200 and $1,800, and Husqvarna for $2,400. For comparison, this Honda, one of Consumer Peb tos nws khiav khiav qhov nas this no kawg na yom, ces thiaj laib na. 120 vib nas this no na yom, second no na. Then install the Ces qhov 110 nas this no khiav tag ces nws yuav nce nyiaj rau yus na. Nws yuav nce nyiaj rau yus na. Qhov es 150 đô no yuav nce mus nyob rau saum yus qhov nyiaj saum no, qhov 0 đô la saum no na ib pliag na. Peb saib tag qhov nas this hauv ces nws nce rau saum na, laib na. Down on their knees for a close-up inspection. So what we're looking for is the grass to look like it was cut with a pair of scissors, a nice sharp clean out. Twb yuav laib na. see here is that there is a little bit of tearing. There's some fraying going on, a little bit of a brown tip. When it's cut rough, it adds to stress. It's gonna dry your grass out. You're gonna be more susceptible to disease. What we see with a Honda is a much more flat edge quality of cut. There's really no browning taking place. It's all still nice and green. And those robots need a smooth yard. If the ground is uneven and there are little dips, it can get stuck. Peb ua siab ntev tos na, twb yuav laib na, nws ntev me ntsis yom, tab sis mas peb saib kiag seb puas laib cas na. Tshuav me ntsis ces laib na. It's not a matter of set it and forget it, but it certainly does relieve you of the burden of mowing the lawn yourself, and it does give an adequate quality of cut. If you want to know more about the robotic mowers we tested, or you'd rather get a far less expensive regular lawnmower, check out Consumer Reports ratings. We're a not-for-profit, pay for all the items we test, and accept no advertising. Thanks for your support. Cov video no ces nws yog phas xas Askiv xwb na yom, ces neeg txawv teb chaws xwb ces yog tsis paub lus ces kuj khaub liab thiab, yog tsis paub lus li kuv ces tsis khaub liab na. Saib na, thaum laib kiag no yom, ces nej nkag kiag mus rau qhov ntawm dub dub no na. Nej nkag kiag rau kab no, nej nyem kiag kab no thiaj khaws tau qhov nyiaj na. Ces nyem kiag rau na. Nws twb nce ne yom, nws los tag peb rau qhov no 0 dollar xwb, no twb laib 1 dollar na. Ces laib 1 dollar ces nws laib 1 dollar qhov no kiag na. Ces nws qhov ntsuab ntsuab tom ntej no ces yog qhov mus thov nyiaj hauv Western Union na. Qhov no na yom. Ces twb laib 1 dollar ces nej saib ntau ces nej laib ntau xwb na. Piv xam nej nkag mus saib, nej nkag kab dub dub hauv qab no na yom. Nej mus saib cov neeg es nws muaj nyiaj ntau ces nej laib nyiaj ntau xwb, tab sis cov nyiaj ntau ces nws ntev zog na. Cov no yog 8 dollar, 8.50 dollar, 6.53 dollar no na yom. Ces nws zoo no ces nej saib cov dollar, cov nyiaj ntau no ces nws ntev zog no na. Ces nej saib tau ces nej mus li ntawd xwb na. Ces laib xwb na, vim thim laib es nim no nyiaj na yom. Ces nws laib no ces nej mus kos nim no qhov khaws nyiaj ces nws thiaj khaws rau nej xwb na. Ces kos vib thi lawv, vib thi lawv yuav mus rho nyiaj na yom, ces yog nws muaj ntau qhov na. Muaj ntau qhov na yom, ib qhov no peb mus saib qhov no na yom, no ces lawv qhia tias vas thib 30 no na yom, ces nws rho nyiaj ntau npaum no na yom, ntau npaum no na yom, vas thib 30 nag hmo na yom, ces rho nyiaj ntau npaum no na. Ces nim no yus nyuam qhuav saib me ces yus tseem laib me no ces tsis tau pub rho na, yuav tsum yog 100 dollar nce mas thiaj pub rho na, 1 dollar xwb ces lawv tsis pub rho. Ces yuav tsum yog 100 dollar nce na, ces yus rov qab mus yus qhov video pas tag ces rov qab nkag qhov my profile no na, ces rov qab nkag yus nab taas tag na. Ces piv xam tias yog peb nkag qhov rho nyiaj ne mus qhov twg no ces peb nkag kiag kab ntsuab no na, kab no na, ces nws tawm rau peb. Nws zoo no yom, nws muaj ntau ntau qhov no yom, koj yuav mus rho qhov no los tau, Visa no los tau, koj mus PayPal no los tau, mus qhov no los tau, mus qhov no los tau na. Mus tab sis xub lais nyob ntawm yus kawg mus qhov twg yom. Tab sis kuv yuav qhia nej mus qhov tom kawg no na, qhov no na, Western Union no na. Nej nkag kiag mus rau no yom. Tab sis tsuas thaum nej tau nyiaj 100 nce mus rau 1000 lawm na, ces nej mam nkag qhov no yom. Ces no ces kab thib ib no yom. Kab thib ib no ces nej yuav tsum rau, nej twb muaj qhov xaiv no ne yom, nej yuav tsum rau, seb nej nyob qhov twg na, nej nyob qhov twg rau qhov ntawd na. Piv xam hais tias, seb puas pom tso. Ib yam qhov no yom, qhov thib ib kuv qhia no yom, ces nws yog seb koj nyob qhov twg xwb, lub pab thiaj twg xwb ces, tam sim no kuv nyob Nplog no yom, ces kuv mus xaiv tias Laus, Laus nyob qhov twg no tsis pom, pom qab na. No ne yom, pom lawm na. Nej mus tiv rau qhov no yom, rau qhov peb nyob Laus ne yom, peb thiaj Laus, yog peb mus tiv qhov Laus, tiv no tau ces tau na. Ces qhov thib ob no yom, ces nws qhia tias, qhov no mas vib thi peb ua nws xwb, peb yuav thov nws xwb. Qhov thib ob no ces nws tias lub npe yuav tuaj hab cov nyiaj nws hu li cas no yom. Ces piv xam tias yus, kuv Yaj no ces, Yaj Muas no yom, ces rau li no na ces koj rau kom twb twg hauv paus xam maj nuj quas los yog tias npas rau cov tuam tej na, thaum koj mus nqa nyiaj thiaj nqa laib yom. Ces kab hauv qab no ces yog nam xab koos yom. Tab sis piv xam tias yog kuv tsis muaj nam xab koos no ces kuv rau ua Muas rau hauv qab no na yom, ces qhov saum toj ces kuv rau Yaj xwb tau na. Ces hauv qab no ces nws tias thib yuj no yom, seb koj nyob qhov twg no yom. Piv xam kuv nyob Xias Khuam no yom, sau ua Xias Khuam. Ces qhov txuas ntxiv hauv no ces yog kuv tus lej xov tooj na. Piv xam tias kuv rau 020 962. No na kuv rau lej xov tooj ces tau ces koj mus qhov nrag qhov nim no container no tom xwb ces qhov no xwb na, ces laib na, no ces laib na. Ces koj nkag qhov no ces laib ces piv xam tias yus ua yus cov nyiaj no mus rau hauv nim no Western Union no yom, ces koj mus ces koj tsuas nqa koj cov eka xam chaw nyob li xab mlob kua puas npaj peb coob tua puas kom muaj npe li koj cov no xwb no yom, ces koj mus nqa tau na. Mus nqa tau no tom Western Union na los yog hauv thab khas no tau na. Ces vib thi nqa nyiaj ces li no xwb na, ces koj nqa xab mlob kua kom npe raug li koj cov koj muaj no na yom, kom muaj npe no hauv mus ces mus nqa tau na. Li ntawd ces nws los nkag tom tej no ces lawv qhia vib thi koj saib seb ib hnub koj yuav tau txais nyiaj pes tsawg, ntau npaum cas no xwb na yom. Ces lawv yeej qhia tej no tab sis na, qhia tab sis kuv lub ces nws tsis txhais ua nim no phas xas lus Thaib, nws txhais ua, nws tsis pe ces nws phas xas Askiv xwb na ces nim no yog nej cov nws txhais ua ntawv Thaib ces nej saib ntawv Thaib nws nqa ib dua na. Tab sis lub app no mas qhov tsis tshua zoo mas vim tias koj nkag no hauv no yom, koj mus saib ces nws tsis yog tias nws muaj video thuaj pais yus xav saib na yom, nws yog xam lav lawv tus website ces lawv ua lawv cov video xwb ces nws yog neeg txawv teb chaws xwb na yom, ces yus tsis paub lus ces nws tsis muaj qhov mais heev rau yus xwb, qhov pom xiam ces nws zoo li ntawd na. Tab sis koj tsis khoom saib los koj muab nws qhib no na yom, koj muab nws qhib no cia ces koj muab cia tej xwb ces pliag nws cia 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 tag ces koj mam li los khaws nyiaj, koj mam khaws, koj mam qhib daim tshiab xwb no na yom, ces koj muab qhib cia xwb los yeej tau na, qhib cia koj tsis saib los yeej tau na, qhib cia nws tso tseg xwb na. Ces laib na, thiab nws tsis pub kom koj muab cheem li, koj cheem no ces nws tsis laib na, koj cheem no ces nws tsis laib na. Ces tsuas yog koj saib daim twg koj saib daim ntawd kom tag mas koj mam pauv daim tshiab thiaj laib na. Ces li ntawd xwb na, yog twg xav saib kom tau nyiaj ces kuv muab video no tso hauv YouTube na, tso rau hauv tus YouTube tias Nrauj Hlib Channel no na, ces nej mus saib ces nej pom rau qab ces nej nkag tus link hauv mus download thiab mus tiv taab na, tiv taab li kuv qhia qhov no xwb na ces laib na. Yog tias nej muaj dab tsi tsis nkag siab ces nej sau ntawv rau hauv qab no kuv mam li qhia nej ntxiv na.